Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Liridallah wa li syafaati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ali irsi. Min hadri di jami'i masyayikhina wa nahsu khosatan ma'asin hatatul ulama wa jami'i masyaikh semangat membail futuh wa jami'i masyayikhina wa nahsu khosatan muallif hadal kitab Syekh Muhammad bin Abi Bakar usuli wa furuzil wa abaina wa ummahatina wa salamatin wa najahina fid dunya wal akhirah nafa'ana bihi wa bi ulum fid darin amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maula sekali. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlim minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin kita membaca hadis ke 8. Yang ingat siapa? Tentang kira-kira cuplikannya apa? Tentang malaikat minta maaf dengan tawaf, terus kemudian akhirnya Jumat dan yang lainnya masih ingat lah. Bismillahirrahmanirrahim. Diniati mencari ilmu, terus syukur-syukur dapat berkahnya Ramadan, malam Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Syukur-syukur misalnya malam ini atau malam kemarin, kalau ini setiap hari ada malam, mosok gak nyasar Lailatul Qadar gitu. Kalau misalnya nyasar Lailatul Qadar berarti kan katanya khairun min alfi syahr. Berarti ngaji ini 1000 piro iku? 1000 bulan. Amin. Iki sing dadekno iri malaikat wingi kan ngono kan, kaya model kene kan selengean ngene tapi ditresnani karo Kanjeng Nabi. Mesin malaikat sujud tok bae kalah karo Mas Indra sing mosok khalifah model ngono gitu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan al-hadisut tasi'u utawi hadis kang ke-9. An Mu'ad bin Jabal, diceritakan dari Mu'ad bin Jabal radhiyallahu amin, annahu sesungguhnya Mu'ad bin Jabal qala itu berkata sapa Mu'ad bin Jabal, dawe Mu'ad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sudah berkata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawuh Rasulullah, yaqulullahu ya bna Adam istahyi minni inda ma'siyatika wa ana astahyi minka yaumal ard al akbar ila akhirih. Dawuh Rasulullah yaqulu, dawuh berfirman Allah sapa Allah, dawuh Allah. Jadi Mu'ad nyeritakno bahwasanya beliau pernah dengar Nabi bersabda. Terus Nabi bersabda mengucapkan firman-Nya Allah. Firman-Nya Allah begini, yaqulu, dawuh sapa Allah, dawuh Allah, ya bena Adam, he anak Adam. Nah, berarti kita termasuk, maksudnya manusia, seluruh manusia. Pokoknya manusia jenis apapun ya, ibna Adam, bani Adam. He anak manusia semua, anak Adam, istahyi, wirango atau malulah kalian, minni dari saya. Artinya anak manusia, anak Adam semua, malulah kepadaku. Inda ma'siyatika, ketika apa? Inda ma'sika, indalem maksiat siro. Malulah ketika kau melakukan kemaksiatan. Karena apa? Wa ana utawi ingsun Allah, kata Allah ini. Astahyi iku isin malu sapa ingsun Allah mingka saking siro. Malulah kalian kepadaku karena saya sendiri saja malu kepadamu. Di mana? Yaumal ardi, ing dalem dina
penghadapan atau dino sidang lah. Al akbari kang besar. Aku sendiri, kata Allah, malu kepada kalian di hari akhir, hari pembalasan, hari persidangan, kira-kira gitu. Persidangan amal. Malu apa? Falau adzibuka sampai falau adzibuka moko ora nyiksa ingsun Allah ka ing sira. Aku lu isin nate nyiksa sampean pas hari akhir besok itu. Ya bena Adam, he bani Adam, anak manusia kita semua, bertaubatlah. Taubat itu artinya kembali. Arti lu secara bahasa itu taubatan itu itu artinya kembali. Ya bena Adam, ya anak manusia, kembalilah ilayah atau taubatlah Elia kepadaku. Ukrimu, maka kalau kamu mau taubat, ukrim, maka aku akan memuliakan ka ing sira karamatal anbiya'i dengan kemuliaan para nabi. Nek kalian mau tobat ya anak Adam, kembali kepadaku, kepada jalanku, maksudnya pada anjuran-anjuran Allah, yaitu ya di Al-Quran berarti dan Rasulullah. Allah akan memberi anak manusia semuanya dengan kemuliaan, memuliakan dengan sebagaimana Allah memuliakan para nabi. Ya bena Adam, ya anak Adam, la tuhawil, janganlah utawa ojo hawala itu artinya merubah kolbaka atau membelokkan sapa sira kabeh, sapa sira kolbaka ing ati sira. Makanya donganya ya muhawwilal ahwal, hawil ahwalana. Ada doa yang begitu, pernah dengar? Ya muhawwilal ahwal, zat yang molak-malik ati, molak-malik keadaan, yang merubah keadaan. Hawil ahwalana, hawil rubahlah ahwalana, kondisi kami. Ono donga model gitu. Ila ahsanil hal, kepada kondisi-kondisi keadaan yang bagus. Nah, itu ada gitu. Jadi ya bena Adam, saya lanjutkan, ya bena Adam, ya anak Adam, kata Allah, masih kata Allah ini. La tuhawil, ojo berpaling gitu kira-kira, berpaling sira kolbaka ing ati sira, ojo memalingkan hati ani saking ingsun, jangan berpaling dariku. Fa innaka mongko sedune sira anak Adam, in hawalta iku lamun berpaling sapa sira anak Adam, kolbaka memalingkan ing ati sira kalian ani saking ingsun, akhdul moko khadala itu hina, akhdul mongko aku ngino, menghina sapa ingsun Allah ka ing sira. Nek sampean malik atine, artinya memalingkan dari saya, gak butuh aku, ya sampean siap-siap terhina, kira-kira gitulah. Fala ansura, maka fala ansur nasara yansuru, fala ansuru, kemudian aku tidak menolong ka ing sira. Nek sampean mengo, gak gelem, artinya berpaling dariku, hatimu berpaling dariku, maka aku enggak janji akan memuliakan, akhirnya ya menghinakan. Kemudian aku juga tidak menolongmu. Itu janji, itu kata Allah. Selanjutnya kata Allah lagi, firman Allah, ya bena Adam, ya anak Adam, lau laqaitani. Ini masih firman Allah. Lah biasanya ada namanya hadis, namanya hadis qudsi. Hadis qudsi itu hadis yang dawuh yang dawuhkan menyampaikan Rasulullah, tapi sebenarnya adalah firman Allah. Tapi selain Al-Qur'an. Selain dia ada di Al-Qur'an. Selanjutnya ya ibn Adam, ya anak Adam, lau laqaita, lamun laqo itu ketemu atau menghadap gitu ya. Menghadap sira anak Adam ni ingsun, andaikan kau menghadapku, ketemu saya menghadap yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat, wa ma'akalan hale utawi sertane sira, dan kamu di sandingmu gitu kira-kira, hasanatun utawi wa ma'akalan hale iku ing dalam sertane sira, hasanatun utawi kebaikan-kebaikan, hasanatu misli ahli ardi,
utawi kebaikan-kebaikan serupa penduduk bumi, lam akbal maka aku tidak menerima sapa Allah mingka saking sira, saya tidak akan menerima hatta tusaddiqa sehingga tusaddiqa sehingga bener-bener jujur atau sungguh-sungguh sira ni ingsun biwa'di kelawan janjiku wa wa'idi lan ancamanku. Dadi jarene Gusti Allah ya anak Adam nek awakmu ben madhep nang di hari kiamat menghadapku dan kamu pas menghadap itu membawa bekal kebaikan-kebaikan yang pernah kau lakukan di bumi, maka aku tidak akan menerima hingga atau kecuali apa kau memang bersungguh-sungguh atau benar-benar memperhatikan janji-janjiku dan ancaman-ancamanku. Ini masih dawuhnya Allah. Selanjutnya ya anak Adam ini sesungguhnya ingsun Allah iku utawi ingsun Allah ar-Razzaqu iku zat kang maha sing ngekeki rezeki wa anta utawi sira abani Adam al-marzuqu iku makhluk sing tak kei rezeki. Eling ngono aku iku sing ngekeki rezeki sampean sing tak kei gitu. Iki dielingno berarti mungkin lali, mungkin kita punya manusia itu punya potensi lupa. Wa ta'lamu lan ngerti sira, kalian tahu ani sesungguhnya ingsun bahwasanya saya Allah ufi iku mencukupi atau memberi aufa yufi memberi ingsun Allah ka ing sira memberi apa rizqa ing rezeki sira. Sesungguhnya akulah yang kamu tahu bahwa sayalah yang memberi rezeki kamu. Fala tatruk maka jangan tinggalkan. Ojo berpaling gitu ya. Jangan meninggalkan kalian Bani Adam taat ingsun. Kalau begitu ya aku ngekei rezeki sampean sing tak kei terus tak janji yo aja sampean lali karo ketaatan kepadaku. Bisa babir rezeki kelawan ketungkul sebab rezeki. Wong sing ngekei rezeki aku kok sampean lali gitu loh maksudnya. Ojo lali ketika dikasih rezeki ojo lali taat kepadaku tetap. Fa inna kamu kusune sira Bani Adam manusia. Intarokta andai atau lamun ninggal sira atau berpaling sira taati ing ketaatan kepadaku bisa babi rezekika kelawan sebab kau telah dapat rezeki. Rezekiku dibayangkan enggak hanya uang, apapun lah ya. Kita hidup ini juga rezeki. Iso ngomong ini juga rezeki, dikai kesempatan belajar juga rezeki, dikai macam-macam itu rezeki. Wong kita enggak tahu moro-moro dapat gitu. Itu rezeki. Nah, kalau kalian manusia, kalau kau meninggalkan ketaatanku, lupa tidak taat kepadaku dengan sebab kau telah dapat rezeki dariku, aujabtu maka memastikan ingsun wajib atau memastikan gedok ingsun alaika ing tasira ukubati ing siksaanku. Jadi ini sama kayak la ing syakartum la azidannakum. Nek sampean gak syukur lali perkara untuk rezeki tak tambahi, tapi nek lali tak adab gitu kira-kira. Jadi maksudnya pesannya Gusti Allah ini ke yang lewat kanjeng Nabi Muhammad ini, janganlah kalian sampai lupa dengan dikasih rezeki terus rezeki itu mengalihkan taat kita gitu. Ya benar Adam ya anak Adam ikhfat jagalah. Ya, ikhfat itu iso diapalno iso jagalah. Ikhfat jagalah li ing makarana ingsun. Dilahi shola ing iki perkara. Ingatlah, jagalah pesan-pesanku ini. Kira-kira gitu. Khisal al-khamsa kang 5. Berarti perkara 5. Walaka kalau 5 itu kamu jaga, walaka mongko kedua sira aljannatu utawi surga. Ya 5 ini 5 itu kemungkinan ya salat itu kalau
Oh, 5 ini tadi loh. Pesannya Allah tadi. Ya Bani Adam, ya nanti tadi kan ono kan. Jagalah ini ya Bani Adam, ya Bani Adam. Ping 5 kan. Nah, eling-eling dawuhku iku jare Rasulullah. Diceritakno Rasulullah. Titik. Al khabaro ya maca hak khabaro ing khabar ikra al khabaro bitamami kelawan sempurnane hadis. Khabar itu hadis. Hikayatun utawi iki kono hikayat, ono cerita yang cocok dengan hadis ini. Ya ikhwani he dulur-dulurku. La tatammu tamma susah. Minal ghammi itu berarti susah. Konco-koncoku. Ini ada hikayat dawuhnya pengarang kitab ini. Ya ikhwani he konco-koncoku la tatammu aja susah sira kabeh. Ala rezeki ing atase mikir rezeki. Aja susah mikir rezeki. Kan bab rezeki kan tadi ya. Wala yamna lan ojo walam yamna ojo nyegah ngalang-ngalangi kum ing sira rizquka apa rizqukum apa rezekine sira. Jadi jangan sampai rezekimu menghalangi dari apa? Anitaati dari taat. Jadi pertama adalah he koncoku pesene. Nah, di Al-Quran juga ada. Hei koncoku, ojo sampai kau terlalu susah. Ala rezeki mikir rezeki. Dan kemudian janganlah rezeki yang kau telah dapatkan itu bisa menghalangimu atau menjadi kendala anitoat untuk taat. Bisa karena apa? Bisa bibi qaulillah ta'ala karena ada dawuhnya Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Iki salah satu penggalan wirid yang ayat Al-Qur'an yang diramu terus diwirid yang saya sempat dijazahi sama kiai-kiai saya. Kata yai nek pengen kon rezeki goleki sampean maca ayat-ayat iki gitu. Kira-kira gitu. Barang tak resapi, tak wirid resapi isine yo gak njaluk dongo tapi menata hati untuk bahwa yakin bahwa wis ana bagiane. Jadi nah iki saiki tak wacana siji-siji penggalane. Jadi biasanya kalau di ijazah ada wama qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Wakeh ono. Iku nek diwirid terus iku kanggo kelancaran rezeki, tapi ternyata nek tak amati kita dilatih untuk tidak tergila-gila untuk rezeki. Efeknya begitu kalau saya rasakan. Bismillahirrahmanirrahim. Kira-kira artinya begini. Wa ma min dabatin tidak ada atau ora ono utawi hewan-hewan yang melata. Dabah itu hewan-hewan melata lah. Fil ardi ing dalam bumi iku ing dalam bumi illa 'alallahi ing atase bumi fil ardi ing atase bumi illa 'alallahi angin ing atas iku ing atase Allah rizquha utawi rezekine dabah. Tidak ada satupun hewan yang melata yang rezekinya tidak ditanggung oleh Allah. Itu terjemahan bebasnya begitu. Titik itu al-ayah. Kama jaa kaya dene teko datang apa sesuatu sing teko ima fil khabari ing dalam hadis atau kabar innallaha sesungguhnya Allah taala khalaqa tayran. Jadi ayat ini itu sejalan dengan hadis Rasulullah. Isinya hadisnya apa? Sejalannya yang sejalan innallaha taala sesungguhnya Allah khalaqa itu menciptakan Allah tayron ing mano. Tayron itu toroyatu tayron itu miber. Jadi toir itu Kalau bahasa modern toiroh artinya apa toiroh? Pesawat. Jadi Allah sungguh telah hadisnya ya ini dia mau menjelaskan ayat tadi. Sesungguhnya Allah telah menciptakan burung, bahasa Malangnya kunam gitu. Sudah menciptakan burung akhdara kang ijo.
fil hawa ing dalem hawa apa udara atau langit lah apa nang dhuwur awang-awang hawa wa ja'ala lan dadekake sapa Allah ala dhahri ing atase gegere burung. Nah, sungguh dulu itu ada Allah menciptakan burung yang burungnya itu tadi di gegere nang apa punggunge rumhan ing menjadikan rumhan ing tombak. Jadi ana burung gegere kena tombak. Ayo tombak ya rumhan ya. Ya Bi. Anak panah. Tepil. Kita artinya iku lah. Wa tahta batnihi lan ing dalam ngisore di bawahnya perutnya burung tadi rumhan ya padha ana tombake. Akhara yang lain jadi ana kena loro liyane. Wa khalaqal menciptakan Allah hutan ing iwa. Hutan itu iwak besar, iwak ya tak anggap iwak paus ya. Kita mau bahas iwak iki. Fil bahri dalam segoro. Nah, di sisi lain Gusti Allah juga menciptakan ikan besar. Yakulu yang makan ikan besar tadi as-samakain, samakin artinya kecil, ikan kecil. Berarti Allah di satu sisi juga menciptakan ikan besar yang juga memangsa ikan kecil. Wa yadkhulu kemudian melebu apa as-samak iwak cilik mau melebu baina asnanihi yang dalam antarane untune iwak besar mau. Lah apa sing failnya apa sing mlebu nang untune iwak besar mau lah musamaki daging iwak cilik. Dadi selilitan iwak gede iki selilitan. Gak duwe ilate kan gak pate dawa jadi bingung. Kira-kira ngono. Wa yadurru kemudian membahayakan atau ngelarani atau menyakiti apa sing menyakiti daging iwak kecil mau ing iwak mau mulute nang mau wa limu dan tegese ya menyakitkan. Jadi ana iwak cilik dagingnya nyelempit ning untune wis bingung koyo kene nek bar sahur mangan tempe silit daging ya. Bingung kan? Ono iki itu bae, ono digoleki gak ono. Nah, fayukhriju kemudian mongko ngetokake, kemudian mengeluarkan apa iwak gede mau, rok sahu ing ndase minal mai saking banyu. Jadi ngondo, ngerti ngondo ya. Jadi karena silite kangelan silite kena untune kena sililit iwak cilik mau, mlebu mau. Akhirnya munggah. Maksudnya nang udara nang permukaan air. Gitu. Jeluk tulung kongkon gak isi apa tusuk gigi gak enak ya. Fayukhriju mongko ngetokake rok sahu minal mai saking air. Fayaftahu mongko nuli buka. Famahu ing cangkeme mulute iwak mau, iwak gede. Fayaji'u tibae fayaji'u mongko datang. Zalika toiru apa manuk tadi ya, jadi satu sisi menciptakan manuk sing kena panah mau terus sing satu sisi Gusti Allah nyiptakno iwak sing selilitan. Al akhdaru kang tadi akhdaru ya al akhdaru kang ijo manuk ijo iki manuk apa sampeyan kene ijo ijo tapi mangan daging mangan jangkrik daging. Ya wis iku lah, intine iku lah. Fayadkhulu mongko kemudian mlebu apa manuk mau. Pas-pasan karo iwak sing sililit apa kena sililit mau. Mangap iwak iku mlebu. Teks pas golek pakaran pisan. Manuk. Nah, manuk. Fi famil huti ing dalam ke dalam mulutnya ikan besar tadi yang selilitan. Yakulu hale mangan sapa apa manuk ma ing sesuatu kana kang ana baina ana apa mah bainal asnani ing dalem antarane gigi-gigine iwak paus. Maksudnya ya dhek mlebu njukuk selite mau saling membantu ini. Wa yakun lan ana ar-ruhmun tadi ruhmun tombak ya. Ar-ruhmani berarti dua.
Wayakun lan ana ar-rahmani apa tombak dua tadi digeger sampai di perut. Ka'amudaini iku seperti cagak apa? Yo Jagrak. tong yo cagak saka fi famil huti ing dalem mulute iwak gede mau. Dadi pas mlebu jedek nyantol kaya cagak. Dadi diselametno lah kira-kira. Ambek nyoplok iku. Layak diru kang ora kuat ora mampu apa hut mau alamut iki ing atase ngemamah nyokot manuk. Dadi akhirnya sing hute mau nganjel gak iso. Nah, itu kersane pangeran. Wakli dan mangan omong mamah gak apa nutup gak iso apa meneh mangan. Falamma faniya mongko narekane wis fana ora ana. Habis entek lah. Allahmu apa selilit mau daging sing nang sare untune wong manuk iwak besar mau mimbain asnanihi yatiru maka mabur maneh apa manuk fil hawa ing dalem awang-awang. Titik. Ja'ala wis dadekake Allahu sapa Allah taala rizqahu ing rezekine. Jadi singkat cerita Allah telah menciptakan rizqahu ing rezekine manuk min bain asnanihi di antara gigi-giginya ikan tadi. Jadi Gusti Allah ngature ngono. Padahal wis payah lah ngono ya. Wa yarji'u kemudian balik al-khutu apa iwak gede mau ila makanihi ke tempatnya asalnya. Wastarihu kemudian iso istirahat enak-enakan apa ikan besar mau bisa babi kelawan sebab manuk sing mlebu mau akhirnya gak perlu tuku tusuk gigi nang Indomaret. Wa yakunu lan ana apa kulu wahidin apa saben-saben siji minhuma saking dua jenis tadi iwak besar sama manuk sababan iku dadi sebab ana iku dadi sebab lil akhari maring liyane walaya trukulan orang ninggal ninggal berarti tidak membiarkan sia-sia Allah sapa Allah atayra ing burung bila rizkin tanpa ada rizki. Burung saja yang diciptakan Allah tanggung jawab gak? Tanggung jawab dengan rizkinya. Ya logikanya. Nek kalau kita logikanya iki lho sing sering digawe contoh itu. Logikanya laba-laba. Laba-laba lho gak ono ngenteni kiriman sego pecel yo suwi laba-laba itu. Tapi Allah sudah janji wis menciptakno makhluk berarti yo tanggung jawab. Jadi Allah tidak akan membiarkan manuk tadi bila rizkin tanpa dapat rezeki. Fakaifa maka dari itu fakaifa mongko hale kaya apa ya truku iso ninggal atau bisa membiarkan sapa Allah al insana ing manusia. Manuk saja enggak ditinggalno pangeran urusan rezeki apa meneh manungso. Bila rizkin tanpa rezeki tenang ae wis diimani wae. Pokoke lah nek ini sama tradisi Jawa sama pepatah Jawa di terjemahno mungkin ora obah ora mamah misalnya ora obah ora mamah itu bisa ada ikhtiar gitu tapi dalam konteks ketauhidan atau iktikad ya kita harus yakin obah kita adalah ikhtiar. Soal rezeki itu enggak ada hubungannya pada prinsipnya enggak ada hubungannya dengan tugas kita. Lalu saya manuk mau loh. Apa hubungannya misalnya cecek? Apa hubungannya nyamuk? Ambek cecek misalnya. Wong nyamuk iso miber cecek ya ate menculot ya nekat kok iku nyamuk. Maka tapi tetap hidup saja. Nah, itu kira-kira gitulah. Hadis ini, khobar ini itu meyakinkan kita pada malam hari ini untuk mengajarkan bahwa kene sing yakin ae. Enggak usah khawatir. Apa mana era corona ini jadi rezeki tidak sebatas misalnya BLT saja, tidak hanya kerjaan kita saja, tapi jenenge Gusti Allah kayak manuk mau sapa sing ngerti manuk sampai bisa ngerti. Dan secara logika nyamuk misalnya nyamuk sama cicak itu angel Gus ngendone gampang ta nyamuk ini buktinya ya iso wae warnane manuk iki wis. Oke titik ya. Iki ibroh saja. Ibroh
motivasi bagi kita, menganyari motivasi. Barangkali yang sudah punya prinsip ini ya alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi hikayatin, dan ada satu hikayat wa fi hikayati Ibrahim bin Adham. Diceritakan ada cerita dari Ibrahim bin Adham, ada Ibrahim bin Adham rahmatullah alaih. Wa kana lan ana apa sababu taubatihi, sebab taubati Ibrahim bin Adham. Diceritakan ini nyambung mana? Anahu iku setuhune sesungguhnya Ibrahim bin Adham, karena itu ada Ibrahim Adham yauman ing dalam sedina fil minal ayami saking beberapa hari kharaja ana iku keluar ila syaiti berburu. Syait itu berburu. Konon pada waktu itu Ibrahim bin Adham itu, cerita Ibrahim bin Adham adalah sebab taubatnya tentang karena apa? Sebab taubatnya karena suatu hari dia mengalami melakukan perburuan golek kidang misalnya ya. Fanazala kemudian turun manzilan berarti. Fanazala mongko menetap leren manzilan ing siji panggonan. Kemudian pas berburu di tengah hutan mungkin itu Ibrahim bin Adham berhenti duduk di tempat tertentu. Wabas atau kemudian beber asufroh ing apa? Sufroh ya pokoknya beberan lah. Karpet apa lah gitu ya. Liak kula. Oh, sufroh ini berarti beberan kanggo mangan. Oh, sembuh lah apa lah. Zaman nggo camping ngono beberan kayak kloso ya. Liak kula mau makan, supaya makan apa Ibrahim bin Adham atau maing pakanan fabaina ing dalem malikane faina mahuma ing dalam mangsone huwa utawi Ibrahim bin Adham kadalika mengkono keadaan pas beber gitu, kira-kira pas Ibrahim bin Adham beber datang gorobun opo gagak. Ketika beber pakanan ada gagak datang, wa akhota kemudian mengambil gagak minas sufrati dari lemeke mau khubzan ing roti. Akhirnya ngambil rotinya mau sing dipangan. Bimingkori kelawan cucuke parue gagak. Watoro kemudian terbanglah gagak fil hawa ing dalam udara. Fata ajaba kemudian gumun takjub sapa Ibrahim bin Adham. Kok ono manuk model ngene. Ngate mangan di cocok. Gak wedi blas iki cara ngono. Fata ajaba kemudian gumun takjub sapa Ibrahim bin Adham, apa Ibrahim bin Adham min dalika dari kondisi tadi, dari kejadian itu. Warokiba kemudian yang dilakukan Ibrahim bin Adham adalah warokiban kemudian numpak sapa Ibrahim bin Adham farosau ing jarane. Kemudian akhirnya Nabi Ibrahim bin Adham itu naik kudanya. Wadaba kemudian pergi roti karek siji ditutuk misalnya gitu. Kira-kira ngono nek dramatisnya. Meso sih. Iki gak meso, iki penasaran. Lha kok manuk iki kok roh wae ngono. Akhirnya naiklah kuda wadaba kemudian pergi ila khalfi thairi maring gurine ngetutno manuk mau tondi ngono. Hatta soida kemudian naik sapa al-gharabu manuk gagak mau ilal jabali gunung, sampai manuk iku nang gunung Waba kemudian hilang akhirnya enggak tampak manuk mau an ainin Ibrahim saking pandangan Ibrahim. Fasoida kemudian naik Ibrahim sapa Ibrahim aidon juga akhirnya Ibrahim bin Adham naik juga al-jabal ing gunung itolabil gharabi untuk mencari gagak tadi. Faroat kemudian melihat Ibrahim bin Adham mimbaitin dari kejauhan dzalikal ghoraba ing mengkono-mengkono gagak. Akhirnya dia ikut naik. Oh, ngerti maneh. Oh, iku nang kono. Apa gagake. Falamma dana mongko dalem nalikane ketika dana parek Ibrahim bin sapa Ibrahim bin Adham wis parek toro miber maneh al-gharabu apa gagak. Wis waktu parek mabur maneh. Faro'a mongko kemudian melihat Ibrahim sapa Ibrahim bin Adham rajulan ing wong lanang. Begitu mabur dikejar maneh tibake Ibrahim bin Adham roh wong lanang. Seseorang masdudan kang dicancang ditali bil habli kelawan tali habli, makanya kabel itu asline bahasa Arab habli hubungan artinya hablum minallah wa hablum minan nas. Jadi
kata-kata kabel itu pinjaman dari bahasa Arab. Nah, tiba-tiba mengejar-mengejar, tiba-tiba ada orang Ibrahim bin Adham mengerti sosok seorang laki-laki yang disandra lah bahasanya, di tali dengan hati mustalqiyan dengan keadaan atang-atang melumah terlentang ala kofa kofa itu apa gini ya cetok ya kofa terlentang tangannya dingin loh kira-kira ya bayang no. Falamma ra'a melihat Ibrahim dalika rajul ketika melihat orang laki-laki yang dicancang mau al-hadil halah dalam keadaan yang seperti tadi itu ini nazala maka turunlah Ibrahim bin Adham an farosi dari kudanya akhirnya mudun wahala kemudian halla ya ngudari atau melepas sidadahu ing talenane mau jadi cancangannya diudari taline wasalalan kemudian bertanya Ibrahim bin Adham an hali tentang kondisi laki-laki tadi wa qusatihi dan kisahnya kok iso ngono ya apa ngono kira-kira singkat cerita faqala rajul mongko dawuh sapa wong lanang jawablah wong berkisarlah orang laki-laki tadi yang dicancang ini sesungguhnya saya kuntu iku ana apa sapa saya tajiron iku wong kok sugih maneh tajiron iku pedagang saya itu pedagang bakul fa akhadha kemudian njukuk ni ingsun kemudian saya diambil sapa kutta utariki sapa motong dalan maksudnya begal berarti begal saya itu dulu pedagang mari ngono di begal karo perampok wa akhadhu kemudian perampok tadi mengambil maka nama ima ing perkara kana kang ana apa maing dalam sertane ingsun apa-apa yang ada di saya jadi sing tak gawa iki digawa kabeh karo minal mali bayane saking bondo berarti mai isinya adalah harta yang saya bawa wa qatalu kemudian mencoba membunuh sapa mereka perampok mau ni ing ingsun wasyadu kemudian aku naleni sapa perampok mau ni ing ingsun aku akhirnya ditancang nang kene bondoku di gawa Melayu wa tarakulan kemudian aku melempar sapa perampok mau ni ingsun fi hadzal maudhi di tempat ini wasara kemudian jadilah li iku tetap ing dalam iku tetap bagiku sab'atu ayamin sampai maksudnya akhirnya aku dicancang sampai 7 hari kula yaumin ing dalam sertane setiap harinya yaji'u datang al-gharabu apa gagak bahkan orang ini menjelaskan cerita bahkan kepepet yang begitu itu Allah masih tanggung jawab ngekei rezeki saiki ki mau misalnya burung sing model ngono entuk rezeki selamat sing iwake diuntungkan selilite metu nah terus dicontohno maneh hikayat ini Ibrahim bin Adham ini sadurunge mungkin gak soleh Yesus makune sufi tapi yo isih mikir aduh ngumpulno duit nemen lah sufi itu biasanya lelaku nah tapi tobat karena nanti lah bahkan Allah wong sing dicancang 7 dina iku Allah tanggung jawab buktine lewat apa kula yaumin yaji'ul gharabu ditekani karo gagak mau terus mari ngono bil khubzi dengan membawa jaa itu yuji'u jaa bi berarti membawa roti wa yajlisu kemudian duduk sapa manu gak mungkin duduk menclok ya nah, berarti diartikan menclok wa yajlisu kemudian menghinggap menclok apa burung gagak mau ala sodri ing atase dodoku ditelumah ngene gak iso apa-apa burung dadak iku njukuk roti ditulang nempel ditulang ngono dijuju wayak siru lan kemudian mecah atau yukas siru mecah motong-motong al khubza ing roti jadi gagake mecah roti gak dadi siji rotine mungkin roti gede bimangqorihi atau bimingqorihi kelawan cucuke wa yadau lan kemudian meletakkan gagak mau ing khubz
fi fami di dalam mulutku. Dijuju wa ma tarokalan wa ma tarokani Allah titik. Wa malan ora tak wa ma tarokalan ora ninggal. Tidak membiarkan ni ing ingsun Allah sapa Allah. Jaian hale dadi luweh. Dan ternyata Allah tidak membiarkanku dalam keadaan kelaparan. Fitil kal ayam dalam hari itu 7 hari tadi. Titik Farokiba kemudian ceritanya titik ini. Farokiba kemudian naiklah Ibrahim sapa Ibrahim bin Adam farosahu ing kudanya wa ardafahu lan wa ardafa lan untuk kamu saat ini membonceng wa ardafa lan membonceng sapa Ibrahim bin Adam hu ing orang laki-laki mau sing dicancang. Wajah kemudian datanglah sampai Ibrahim bin Adam bihi kelawan membawa orang laki-laki tadi ilau maudhihi marang panggonane rajul. Akhirnya mengantar, dibonceng, diantarkan di tempat semula, tempat TDE. Alladzi kana nazala fihi alladzi kana kang ana walladzi nazala iku turun ing dalam nazala iku bertempat fi ing dalam alladzi. Jadi wong lanang mau sing dicancang akhirnya diterno mulai titik wataba maka dan tobatlah Ibrahimu bin Adham. Jadi kata-kata tobat itu tidak hanya dari sing delurung yang soleh, tetapi bagi sufi itu misalnya ya Allah aku selama ini kok etikot apa prinsipku kok salah rek ngono iku maksudnya tobat. Tobat tidak hanya dari kemaksiatan jadi maksiat hati. Jadi rodok misalnya ya Allah selama ini aku sombong, ya Allah aku selama ini mikir nek iki nggonku kabeh, ya Allah aku selama ini mikir nek iki usahaku, padahal ono ini adalah milikmu. Bisa dilewatkan dari tidak hanya usahaku tapi dilewatkan dari doane anakku, doane bojoku lah gitu. Iku nek nong sufi itu sudah maksiat itu. Artinya sudah istighfar lah gitu ya. Etikanya begitu. Nah, ini Ibrahim bin Adham akhirnya tobat dari aku tiba selama ini gak bener gitu lah untuk memikirkan harta tadi itu, memposisikan tadi. Titik. Fataba kemudian tobatlah Ibrahim bin Adham. Waroja kemudian bali Ibrahim bin Adham ilallah kepada Allah Ta'ala wa naza'a kemudian mencabut siabahu ing kelambine Ibrahim bin Adham al-Afiro yang bagus-bagus, yang halus. Wala bisa kemudian memakailah Ibrahim bin Adham asufa ing kulit dari bulu, kain dari bulu. Wa tako kemudian memerdekakan Ibrahim bin Adham abidahu ing budaknya Ibrahim bin Adham. Wa auqafa kemudian mewakafkan Ibrahim bin Adham aqarahu ing tanah-tanahnya Ibrahim bin Adham. Akhirnya tobat Ibrahim bin Adham iku wis budakku tak lepas iki gak nggonku. Tanah-tanahe wis tak wakofno. Terus kemudian apa mau? Aku melepas kelambi-kelambi jubah sing dari sutra dari tak ganti kelambi biasa. Akhirnya tirakati Ibrahim bin Adham begitu, tobatnya dengan tirakat. Wa amlakau dan miliknya hak miliknya Ibrahim bin Adham. Wa akhadha kemudian mengambil atau mengambil sampai Ibrahim bin Adham biadi kelawan tangan Ibrahim bin Adham ason yang teken. Nah, kemudian Ibrahim bin Adham lelaku karena dia sufi akhirnya ngambil tongkat. Wa tawajjah kemudian menghadap ila Makkah ke Makkah menuju maka bila zatin tanpa ada sangu sekalipun. Jaran kuwabe dilepas dia tobat merasa bersalah kepada Allah. Nek prinsip ini sufi begitu. Tinggali kabeh dia menuju ke Mekah tanpa ada bekal. Wala rohilatin lan tidak ada tumpaan. Wa tawakkalan kemudian pasrah sapa Ibrahim bin Adham tawakal Allah ing atase Allah. Walam yahtamalan ora tidak punya susah sapa Ibrahim bin Adham ala zati atas bekal. Akhirnya aku gak susah blas wis bekal aku wis digodho iki. Ekstrim dia tobatnya ekstrim, tobat dalam menata hati itu. Walam yabqal kemudian tidak tersisa
apa kesusahan ya. Walah ya pokokan ora tersisa ora tidak terjadi atau menyisakan Ibrahim bin Adham kejayaan kali luwe. Hatta ternyata ya tidak menjajal prinsip itu ternyata juga enggak kelaparan. Kuda kabeh diudoli apa dinakno wong-wong kabeh. Nah, hatta wasala kemudian sampai Ibrahim bin Adham ilal Ka'bah, sampai perjalanannya nyampe di Ka'bah. Wa syakara kemudian bersyukurlah Ibrahim bin Adham Allah Ta'ala wa atna kemudian memuji Ibrahim bin Adham alaihi kepada Allah. Qala dawu maka titik qala dawulah Allah firman ini. Wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadir. Sebagai penutup hadis atau bab ke-9 ini akhirnya pengarang kitab ini menyitir dawuhnya Allah yang berbunyi wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadara. Yang kira-kira artinya begini, wa man utawi sapane wong yatawakkal lamun pasrah sapa wong Allah ing atase Allah fa huwa mongko utawi Allah hasbuhu iku sing nyukupi wong mau. Nek wong gelem tawakal itu bukan pasrah, ya wis aku santai. Gak nanti tiga. Tapi repotnya di Indonesia tawakal artinya pasrah. Aslama juga artinya pasrah. Nah, Indonesia terjemahannya pasrah kabeh ngono. Nah, akhirnya wong sing mungkin enggak tahu ngaji, wong kok pasrah. Maksudnya pasrah bukan tawakal, bukan pasrah yang begitu. Ada ikhtiar tapi hatinya tetap menghadap ke Allah, masran Allah. Barang siapa yang bertawakal kepada Allah, maka Allah yang akan mencukupi. Jadi penting dari laku hidup itu kata hati itu penting. Makanya ada tasawuf dan akhlak sufi itu, para wali itu biasanya ngatur ini, bukan ngatur yang kelihatan tapi menoto hati loh, bahwa iya rek kabeh Gusti Allah. Prinsip itu saja, itu Allah akan menjanji Allah lah Allah lah yang mencukupi, bakal mencukupi. Innallaha sesungguhnya Allah balighu amri iku akan memberi atau menyampaikan perkara atau kewajibannya Allah. Artinya Allah akan tanggung jawab gitu. Qad ja'ala kemudian Allah sungguh Allah telah menjadikan Allah sapa Allah di kulli syai'in bagi setiap sesuatu qadron ing ukuran. Wis Allah ngerti ukuran. Sudah mengukur wong-wong iki butuhe sego sak piring. Oh iki butuhe manuk iki sak selilit mau. Nah gitu kira-kira lah. Ini kalau jadi motivasi akhirnya gini, seringkali kita berpikir soal keinginan bukan soal kebutuhan. Nah itu mungkin konklusi atau yang bisa intisarinya, salah satu intisari dari kisah-kisah bab ke-9 al-ayah nyempurnakan lo ing maca ing ayat iki. Allahu alam bis soal. Selanjutnya al-hadisul asyir. Allahu alam, kita pertemuan selanjutnya. Semoga bermanfaat. Wal afu minkum ihdinas shiratal mustaqim. Wallahu muwaffiq ila thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.